Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen. Ukunani ilanngutassiani takuvarput nunaqarfimmiut ernumapput. Ernumassutissaqarsoraagit? Naamik, naalakkersuisuninngaanniit oqaatigisinnaavara Kangerlussuarmiut tamarmik ernumassutissaqanngillat. Tassa qanoq? Tassa naalakkersuisuni pilersaaruteqanngilagut Kangerlussuup matunissaanut. Eqqartornikuunngilarput. Kisiannili killormut pilersaaruteqarpugut Kangerlussuup aamma suli annertunerusumik pisariaqartinneqarnissaanut. Isumaqatigiissummi allaqqavoq kommunit suleqatigilluinnarlugit tamakku ingerlanneqassapput. Kangerlussuup mittarfia qaquguuna matuneqarniartigu? Kangerlussuup mittarfia matuneqarnianngilaq, aamma pilersaarutigaarput kommunit maani naapeqattaarlugit aallartilerpagut tassa naalakkersuisuninngaanniit una ukioq aallarteqqammivugut taamaammallu aamma kommunit oqaloqatigissagut ilaatigut aamma Qeqqata Kommunia aamma oqaloqatigissavara aamma Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu kisianni tassa Kangerlussuarmiunit oqaatigissavara ernumassutissaqanngillat, namminersortut uani takusagut ingerlarsorniarlik, takornariaqarnikkut, umiarsualiveqarnikkut, inerisaaqqinniarpugut, taavalu aamma nunap pitsaatitaanik takorluugaqarnitsinni, anginigaqarnitsinni naalakkersuisuni aamma Kangerlussuaq ilaatigut aamma aallaavigivarput. Uani erseqqissaassiissavara Kangerlussuaq matuneqalerngimmat. Kisiannili mittarfissuartut. Taava uku mittarfiit Narsarsuaq Kangerlussuarlu qaqugu pilersaarusiorneri saqqummiutissavisi avammut? Tassa suliaq maani aallartipput ukua qineqqusaarnerup nalaani pinikuusut Qaqortoq, Tasiilaq, taavalu aamma Nuuk, Ilulissat taakku tallineqarnissaannut tunngasut 1199 meterinut. Taakkua suliaq aallartipput, kisianni soorunami ullormiit ullormut naammassinavianngillat, neriuppunga siusinnerpaamik ukiamut saqqummiisinnaassalluta imaluunniit kingusinnerusukkut, kisianni tassa aallartipput taakkua aamma Kangerlussuarmut tunngasut aamma ilanngullugu Narsarsuarmut tunngasumik mittarfiata matuneqarnissaanut takorluugaqanngilagut, kisianni ineriartortitsinissamut pilersaaruteqarpugut. Kisianni imatut oqaasivigisinnaavarput Nuup mittarfitaarput takusiimmik, Kangerlussuup mittarfia una aamma matuneqassooq? Naamik, Kangerlussuup mittarfia matuneqassanngilaq, taamatut pilersaaruteqanngilagut, kisianni annertunerusumik takornariaqarnikkut allatigullu aamma takorluuivugut, tassani aamma Kangerlussuaq annertuumik inissisimasussaavugut. Tassa Kangerlussuaq mittarfissuartut. Aap. Matuneqassooq immaqa mittarfiit mikisutut ingerlaannarluni. Mittarfissuartut matuneqarnissaannut pilersaaruteqanngilagut, kisianni ineriartortitsiniarpugut uani isumaqatigiissuterput inissitsiterneq, takornariaqarneq, ilinniartitaaneq allallu eqqarsaatigalugit annertoorujussuarmik pilersaaruteqarpugut, taamaammallu taakkua naammassiniarnerani aamma Kangerlussuaq mittarfissuartut aamma annertuumik ilaavoq. Naatukullammi, qanoq pinartigisutut una isigivisi, sukkasuumik aalajangiisoqarnissaa qanoq ilissinnut pingaaruteqartigiva? Tassa pingaartorujussuuvoq, nunatsinni angallanneq tamaat eqqarsaatigissagutsigu pingaaruteqarpoq. Aamminngaanniit piumukarniarinik innuttaasut angallanneqarnerat isumannaatsumik piinnarnani, kisianni aamma piffissaq sivikinneq atorlugu apuuttoqarsinnaanera, taakku tamarmik ataqatigiittut isigalugu pilersaarutit aallartipparput aamma Kangerlussuaq mittarfissuartut eqqarsaatigalugu ingerlaannarnissaa. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen, qujanaq aggersinnaagavit. Qujan.